Wa min tauqiril muallim, sebagian daripada hormat gurée. Kiban cara tahormat gurée? Sebagian daripada hormat gurée, nyan, itu bahwa tidak berjalan ia di hadapannya gurée. Watée gurée geujak, bék itanyoe pih ka karat tajak. Tadong ilée siat. Meusidom lewat ngon iteupeue nyang sijak, sidom na nyang dari Tunong, na nyang dari Barôh. Watée lewat, hana sidom nyang hana icukéh ngon. Cukéh bacut. Nyan meunyoe na sidom nyang hana icukéh ngon watée lewat, berarti nyan kon sidom. Teutap icukéh. Cukéh bacut. Itanyoe watée gurée geujak tadong, ka taron-ron laju ukeue. Tajak aju sampéng gobnyan. Sebagian daripada hormat guru tidak berjalan di hadapan guru. Kiban cit, watée gurée ka geulewat ikeue geutanyoe, tadong. Kon tajak aju. Apalagi meugandeng jaroe tajak ngon gobnyan, nyan brat lom hana adab. Meugandeng. Nyan adab ah. Geuyue jak ilikot idéh. Óh uroe geuyue jak ilikot, nyan takzim keu gurée. Óh uroe geuyue jak ilikot, óh malam geuyue jak ikeue. Pakon? Malam kadang na bahaya. Awai geutanyoe nyang hadapi bahaya nyan sigohlom gurée geutanyoe. Uroe geuyue jak ilikot, kareuna gobnyan deuh ngieng keudroe geuh. Pike kiban dah. Han jeuet duek sampéng gurée, ya, han jeuet. Geuyue duek ikeue. Jak aju cupo aju sampéng. Jeuet. Hana adab. Apalagi kiban lom nyoe. Batuk ôt keu teupée. Sabab tanyoe ka jeuet gurée cit. Kiban lom nyoe sehat nyoe gurée. Batuk ôt. Lôn ka jeuet gurée cit lom nyoe. Mah na peugah sagai nyan. Ha. Muphom-phom, han jeuet jak ikeue. Jak gandeng han jeuet cit. Ha, kamoe kan. Wala yajlis makanahu, dan tidak duduk ia pada tempat duduk guru. Bèk tanyoe bak geuduek gurée nyan, inan tajak duek tanyoe. Watée hana gobnyan ka tanyoe tajak peugon, peurukon teumpat musyawarah inan bak gobnyan duek. Nyan bak teumpat duek gurée han jeuet duek tanyoe. Watée hana gurée nyan bèk jak duek inan. Nyan hana adab ah. Han jeuet duek bak teumpat duek gurée. Wala yabtadi'ul kalama indahu, dan bèk imulai ia akan pembicaraan di sisinya gurée. Bèk geutanyoe phon peugah haba. Bèk tanyoe phon. Bèk gohlom tajak. Kiban lé nyoe phon na tajak, na pulang puléh, tajak untuk jauh dah, peue tajak tanyong nyan bak nyan. Trok keunan taduek lé ikeue geuh. Peue na geutanyong, nyan baru tapeugah. Ya, na ampu sapeue ka tajak aju. Bèk ilée tapeugah haba. Taduek ilée. Meunyoe gurée geutanyoe bisu, deuek bah. Ha, tapeugah. Na deuk nyoe. Han gaséh di awai aju. Ha. Di nyan cara di dalam menghormati guru. Trok ukeue duek lé na. Geutanyong teuk, peue? Mana jak keudè, bloe rumpun jeuet. Jak ju keudè. Nya, baru bèk lakée idin lah lôn keuneuk jak keudè. Hana bèk meunan. Preh lé. Bèk peugah haba, bèk tamulai peugah haba di sisi gurée, keucuali deungon idinnya gurée. Nya, baru jeuet. Geutanyong teuk, peue na, peugah ju nyang ka na idin. Ka geubi idin, bèk geutarô ya tatu'èk inan ikeue gobnyan pih. Bèk dumpeue trok ceurita sindul bolong ka tapeugah ukeue gobnyan keunan. Lôn jameun na kuat thon miri, pulan pulen ka tapeugah ukeue gobnyan. Bèk. Ka geubi idin, wala yuksiral kalama indahu, bèk ipeubanyak ia akan kalam di sisinya gurée. Bèk le that tapeugah haba sampoe gobnyan, bèk rabu-rabu tu tapeugah. Nyang peureulèe mantong peue. Meunan kheun, uma hék that jeuet keu murid. Nyan, neupeugah meunan kan? I gurée droeneuh jameun ka lheueh jeuet keu murid. Peue ureueng pike? I droeneuh ukeue akan jeuet keu gurée. Di saat gurée geupeugah tanyoe keu ngon, ketahuilah, itu bukan temanmu, itu adalah seorang guru bagimu. Nyan peureulèe neuingat. Watèe gurée geutanyoe geupeugah geutanyoe keu ngon, nyan tanyoe tateupeue kon ngon teuh. Lagèe yah geupeugah tanyoe keu ngon, bèk sampoe tacok apui bak babah yah tatrok rukok geutanyoe, tapui siat. Bèk sampoe trok tingkat nyan, man pakai droeneuh ngon yah nyan, hai, lôn ngon yah jeuet biôk saho, biôk keu lôn saho keu yah tapeugah. Teuh lagèe hai tanyoe udép ma. Dih. Kamoe kan? Kamoe kan? Ha, ka. Ha, kan? Wala yas'alu syai'an, dan bèk itanya ia akan sesuatu di kutika sembren gurée, kiban takheun? Bèk sembren. Peue takheun? Peue takheun jih? Gurée butuh healing tu. Ha, apa ya? Kon, galau, ha. Nyan, di kutika galau gurèe, bèk. Igotnyan kadang peue na masalah. Bèk tajak tanyoe keunan ka tatanyong kui si mufrad iban tanyoe. Kupeue mufrad ku bak binéh indeuh peugah. Bèk tateumanyong, meunyoe gobnyan teungoh bosan, mala latih. Teungoh malas. Teungoh bosan, bèk tateumanyong nyan. Tangieng na ceuria geuh. Watèe lewat tanyoe ikheun, na geupeukhém, na geuhôi indeuh tanyoe. Deuek na geuhôi meuseue, "Iqbal." Ah, geuh. Kan? Beutôi. Na pajoh bu ka, geutanyong ka, jaweueb. Nyan na geuhôi, bèk teuak hôi, hana na hôi lôn goe nyoe. Bèk. Jadi teungoh bosan gobnyan bèk tateumanyong. Wa yura'iyal waqta, dan jaga ya akan watèe, watèe ék beuet. Bèk watèe goe ék beuet, tanyoe taéh, watèe goe éh, tanyoe taéh beuet. Wa yura'iyal waqta, dan jaga ya akan watèe, watèe peue? Watèe ék beuet. Nyang tajaga watèe, poh padum ék beuet. Poh 9 sampai duha, poh 9 sampai poh 10. Luho poh 2 sampai siteungoh 4. Malam, siteungoh 8 sampai poh 10. Suboh, lheueh meuseulaweuet sampai siteungoh la, jaga. Bèk watèe ék beuet cong bak meucang, watèe cong, watèe treun beuet tu droen pih droen. Bèk lagèe nyan, jaga watèe. Wala yaduqqal bab. Dan bèk keutok-keutok ia ka mintô gurèe. Bèk tok-tok. "Assalamualaikum." Salam, makin hana tajaweueb tu. Makin teugai tok-tok. Ipike tan ureueng di dalam. "Assalamualaikum." Peue lé hana neuh lé peue. Peue ka meuninggai neuh. Bèk tatok-tok. Meunyoe peureulèe kiban cit, wa yasbir. Bal yasbira, tetapi disabar ia, hatta yakhruja, sehingga keluar ianya gurèe. Ya, tok-tok nyan hana adab, tok-tok pintoe gurèe hana adab. Walhasil, maka bermula kesimpulan, kiban kesimpulan. Nyoe ka geutarék kesimpulan. Itu, bahwa sungguhnya seseorang itu dituntut ia, dicari ia ka ridhanya gurèe. Nyan keuh nyang kesimpulan jih. Tamita ridha gurèe. Dicari ia ka ridhanya gurèe. Wa yajtanibu sukhtahu, dan menjauhi ia akan marahnya gurèe. Buet-buet nyang na ridha gurèe peubuet, buet-buet nyang meuhop gurèe pujoe. Ya, wa yamtasilu, dan menjunjung ia akan perintahnya gurèe. Peue nyang geuyue peubuet. Fi ghairi maksiatillah, pada selain maksiat kepada Allah. Ateueh nama ata nyan han jeuet keu maksiat bagi terhadap Allah. Peubuet.